Baydirek komandası. Yekinci gelir atkan. Astana kalası. Kulager komandası. Aldanın. Baydirek komandası. Aldanınızda. Koşumuş koşumuş koyunuzdur. Astana kalası aldanınızda. Koşumuş koşumuş koyunuzdur. Павлодар облысы, Сайфулах командасы, Павлодар территориясынан келген команда, Бухаржа ауданы, Қарағанды облысы, Бухаржа ауданы, Бабай командасы, бір аудан осындай, осындай үлкен дәрежеге команда ойып шығарып жатқан ауданға мың алғысымыз. Одан кейін келе жатқан Көрпетай командасы, Қарағанды облысы. Одан кейін келе жатқан ең соңында шеруді жауып келе жатқан Шахан командасы, Қарағанды.